Heia, ffrindiau, ydych chi'n iawn? Reita, peidiwch a cael eich tricio rwan. Da ni yn mynd i ddefnyddio tyniau. Wel, jyst am un o'r exercises yn unig, ond mae rhan fynychu'r sesiwn heddiw just gwaith corff iawn, a da ni angen cadr, da ni wastad angen cadr, really. OK, exercise rhif 1, dynamic, symudiad, reit? Dwi chi gamu'n llydan i'r chwith, mor llydan ydych chi'n gallu, ydych chi'n gyfforddus, pen ôl yn cael ei sticio allan, pen glin yn cael ei gyrru ymlaen, a da ni ddim yn rolio y troi, reit? Cadwch yn fflat. Felly pen ôl allan a gwthio yn gryf oddi ar y goes. Peidiwch yn mynd yn rhy llydan y tro cyntaf. Gnewch chi'n byr i ddechrau, a wedyn ewch y fwy llydan pan ydych chi'n gallu. Reit, da ni'n barod yn gwneud 8 i'r chwith. 3, 2, 1, 1. 2. Dyna ni. Sbiwch chest na'r gored neis fel yma. 3. 4. A gwthio'n gryf oddi ar y goes yna. 5. 6. Da iawn. 2 arall. 1 arall. Fel yma. Briliant. Reit. Rhoi'ch ysgwydda nôl. Pawb yn barod i mynd i'r dde. 3, 2, 1. 1. 2. Cadwch y chest fyny. 3. 4. 5. 6. Gwych. 7. Ag 8. Reita. Gwobreiwch chi am y gwaith da yma rwan. Gewch chi ista lawr. Da ni angen y tyniau. Neu 2 fotol dŵr, be bynnag ydych chi angen. Reit, da ni'n mynd i wneud, da chi'n cofio'r Arnolds. Of gwrs, da chi ddim. Fel na, gyrru fyny, ond tro yma, cilch araf, reit, y holl ffordd o gwmpas. Felly mae gwneud o'n araf yn bwysig achos mae'n gwneud i'r cyhyr gweithio'n fwy calad. Peidiwch o jyst gadael fo ollwng. Hwna'n cheaty pants, a da ni ddim yn gwneud hynna fa yma. Barod, sgwydda nôl, bottom ball yn dyn, cyrlio, troi, gyrru, araf o gwmpas, iawn, 7 arall. Tri. 4. 5. Da iawn, gwthio'r chest na allan. 6. Lovely. 7. Da eisiau ongla neis, siapio neis. Un olaf yma. Fyny. Briliant. Da iawn chi. Reit, tyniau i ffwrdd. Nes wrthnos nesaf. Cysgwch nhw dan y clustog. Reit, da chi'n gwybod dwi'n licio dwi'n bach o godiad, curiad y galon i orffen. Felly, be dwi'n ei wneud? Dwi'n ei droi y cadar yn fyny, so chi'n gallu gweld fi, dwi'n ei fynd yn hir rwan. Felly, dwi'n ei droi hwn fel yma. Be sy'n ni'n hoffi ydy, gnewch yn siŵr bod o'n gadar sy'n stôn, bod o'n gryf. Da ni jyst yn mynd i fynd fel yna, reit? Fel yma. Os da chi'n gallu, chydig bach mwy o bounce, briliant. Os na, peidiwch y poeni, gweithiwch tuag at hynna tro nesaf. Da ni'n barod yn mynd i wneud tua 10 eiliad, da. 3, 2, 1, 1. 2, 3. Cofiwch, mae hynna'n iawn. Dyna ni, fel yna. Ond yn gyflym os da chi eisiau, achos aerobic di hwn. Bron yna. Na ni, 3 eiliad, 2 ag 1. Lovely bobl, lovely. Sesiwn anodd, ond dyna beth ni eisiau de. Ni eisiau mwy. Felly, welech chi wythnos nesaf. Hwyl!